Rayeuk pha bacut, ureuëng teumbon. Nyan watée geuduek tahiyat, meurheng dada geuh wie. Brat that meurheng dada. Meunyoe tapeugét posisi nyan badan geuh nyan, nyan ka keudeh daerah Yaman keudeh ka. Karena dada ka meurheng, watée geuduek tahiyat akhé biasa. Nyan salah. Maka harus geutanyoe taposisikan dada beutimang deungon Ka'bah. Dalam mazhab geutanyoe Syafi'i, hadap kiblat adalah deungon dada dan beutimang deungon in Ka'bah. Kon jihat. Meunyoe jihat asai ka keue keunoe barat, nyan jihat. Ya, jadi lam mazhab Syafi'i pendapat kuat, dalam mazhab Syafi'i adalah wajib menghadap dengan in Ka'bah, in kiblat. Kon jihat. Percuma, meunyoe ureuëng nyang deuh geukalon Ka'bah, karena geuseumayang dalam Masjidil Haram, hana padek-padek, atau geuseumayang di ateueh bukét Jabal Abi Qubais, atau di ateueh hotel-hotel manyang, deuh geukalon langsong Ka'bah. Atau na ureuëng nyang geukalon Ka'bah geupeugah bak geutanyoe, "Hai Teungku, nyang tang nyan Ka'bah." Nyan keu ureuëng nyang geuyakini Ka'bah, di mana letak posisi Ka'bah, karena geukalon langsong ngon mata ulée droe geuh, atau dipeugah lé ureuëng nyang kalon ngon mata ulée. Nyan keu ureuëng nyan wajéb seucara meuyakinkan beutimang dada ngon Ka'bah. Beutimang dada ngon Ka'bah. Nyan. Maka lôn kalon nyang kadang-kadang, kadang-kadang lam Masjidil Haram taseumayang, na han timang dada ngon Ka'bah. Karena lingkaran saf nyan kadang-kadang, ya, sehingga na nyang hana timang lôn tuan kalon, meusirong. Nyoe payah taposisikan beutimang dada ngon Ka'bah keu ureuëng nyang deuh geukalon Ka'bah. Nyang toe ngon Ka'bah. Adapun keu ureuëng nyang jiôh ngon Ka'bah, nyang jiôh deungon Ka'bah, lagée geutanyoe inoe di Aceh, ataupun ureuëng laén lom nyang han deuh geukalon di mana Ka'bah, jauh deungon Ka'bah, nyan pakriban cara geuhadap kiblat geuh nyan, Ka'bah geuh nyan. Mazhab Syafi'i teutap mantong bahwa beutimang dada deungon Ka'bah. Cuma keu ureuëng nyang han deuh geukalon Ka'bah karena jauh, jeuet deungon geuzan, kon yakinan, tapi boleh deungon zannan. Geuzan. Geuzan timang dada deungon Ka'bah. Percuma, untuk bisa menyampaikan zan kepada satu zan, timang dada dengan Ka'bah, harus dilatar belakangi dengan ijtihad. Di sinoe kheueh perlu ilmu ijtihad kiblat. Ya, meunyoe geutanyoe jeuet keudroe ateueh, ijtihad keudroe. Meunyoe han jeuet teuh, taneuk peugét masjid umpama, ataupun taneuk peugét meunasah, ataupun taneuk peugét tempat-tempat ibadat, bahkan rumoh kadang sekalipun, nyan payah taijtihad. Tajak kalon, tayue jak eu bak ureuëng nyang jeuet kalon. Ho kiblat geutanyoe, meunyoe hana meuho kiblat, kalon, ijtihad bak ureuëng nyang ahli ilmu falaki. Persoalan. Bak saboh masjid, awai-awai masjid nyan pura-pura timang seuh seumayang. Rudôh na hasil kesepakatan untuk taci kalon kiblat geutanyoe, peue na timang lagée nyang ka taseumayang ataupun hana timang, jak eu teuk ureuëng jeuet. Watée geujak eu ureuëng jeuet, hasil ijtihad bagi ureuëng jeuet nyan rupanya ka hana timang, meusirong bacut. Kadang sirong wie atau sirong uneuen. Hana timang lah. Nyan paki. Nyang peurtama seumayang nyang ka geulikot. Nyang keudua seumayang jinoe. Paki seumayang geutanyoe. Teungku sekalian, nyan, az-zannu la yanqudu biz-zanni. Zan han reuloh ngon zan. Zan han reuloh ngon zan. Artinya peue? Seumbahyang nyang ka geuzan jameun geuseumayang lagée zan awai, sah. Teuma inoe paki teuma ka meulaén? Nyan. Geupeugah dalam kitab, apabila na berbenturan hasil ijtihad pertama dengan ijtihad yang kedua, jameun ijtihad meunoe, reudoh ijtihad meudeh, nyan paki, nyan geuyue cok alat ijtihad nyang leubeh canggih. Ureuëng ijtihad nyang leubeh carông. Soe ijtihad dibandingkan awai ngon dudoe? Meunyoe carông ureuëng awai, leubeh canggih alat awai, cok ata awai. Meunyoe seubaliknya, leubeh canggih ata dudoe, carông ureuëng dudoe umpama, nyan sepatutnya diikuti adalah yang hasil baru. Nyan ban meurumpok di dalam kitab tentang masalah berbeda hasil ijtihad. Ya, cuman neusaran lé Abu tu blah-blah deh. Meunyoe seumeujid ka meuho kiblat awai ataupun meunasah, nyan meunyoe taneuk kalon keulayi, nyang peurtama beupakat mandum. Pakat umara, pakat ulama dan tokoh masyarakat, nyan jak kalon dan hasil eunteuk taikuti sama-sama. Tapi meunyoe hana pakat, nyan leubeh göt, nyan bék pakon, bék keuru lam masyarakat. Nyan ban neupeugah lé Abu di Blang Ladeh. Ya, jadi meunyoe ka sepakat geutanyoe kalon, nyan ketika umara ka sepakat, tokoh masyarakat ka sepakat, kita juga sepakat dengan hasil ijtihad, maka meunyoe canggih alat baru dan leubeh carông ureuëng dudoe kalon mumpung karena ka meutamah iéleumé, nyan nyoe adalah leubeh bagus diikuti hasil yang baru. Teungku sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan sekilas tentang masalah ijtihad kiblat. Nyan. Kemudian, nyang lôn tuan pangkas-pangkas, meunyoe teuk na nyang hana muphom, jeuet ditanya kembali. Tamong lam seumayang. Nyoe nyang biasa-biasa mantong lôn tuan peugah. Rukon seumayang teumasok dong. Peurtama niet, keudua beurdiri, keulhée takbi. Nyan meuatô bak bileueng sagai. Nyan lhée boh rukon nyan meuatô bak tabileueng, meuteurtib bak bileueng mantong. Peurtama niet, keudua beurdiri, keulhée takbi, lhée boh. Tapi óh tapeubuet nyan hana meuatô meusigoe. Takbi, lam takbi pasoe niet dan teungoh tadong takbi. Ya, jadi kon makna niet i rumoh seumayang seumeujid. Nyan kon niet. Sabab nyang geukheun niet adalah definisi niet. Qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Takasad sesuatu nyang meusigoe ngon buet tapeubuet sesuatu nyan. Taneuk peubuet seumayang, kasad seumayang beumeusigoe ngon seumayang. Nyang teuh seumayang, nyang keuh teuh awai seumayang kheun takbi. Nyan nyang ka geukheun seumayang. Meunyoe meunan, nyan keuh lam takbir nyan, dari a takbir Allahu Akbar, di situlah kita awali dengan niat. Ya, meunyoe taniet di rumoh jak u seumeujid, nyan takira niet meuseue. Ka takira seumayang nyan, ka geuniet meunoe. Sabab niet bunoe kon ka tapeugah meunyoe rukon seumayang, bahagian seumayang. Rukon seumayang adalah bahagian daripada seumayang. Meunyoe niet seumayang bunoe di rumoh, nyan niet rukon, sama dengan nyan bahagian seumayang. Nyan keutika geuniet di rumoh ka geutamong lam seumayang. Sira geujak geupiep rukok. Dari rumoh geujak seumeujid padub reutôh langkah. Hana sah meusidroe ureuëng seumayang. Meunyoe lagée nyan tapeugah. Nyan, jadi kon nyan sama dengan surah bunuh diri. Ya, surah bunuh surah bunuh diri. Meunyoe nyan takira keu niet, dan niet rukun seumayang, dan rukun seumayang adalah bahagian daripada seumayang, nyan meunyoe niet di rumoh ka taanggab niet, nyan hana sah seumayang. Teupakon le buet tajak u seumeujid ka padub reutôh langkah. Sira tajak tapeugah haba, bateue seumayang peugah haba. Sira jak piep rukok, bateue seumayang ngon piep rukok. Meusidroe tan sah seumayang, ureuëng niet di rumoh. Trok seumeujid hana geuniet lé. Jadi peue cit meunyoe kon niet, peue cit taboh nan jih, nyan reuncana. Adapun kasat, nyan teuneuk jak u keudè, ha, latée lôn jak u keudè that. Tajak gohlom, nyan reuncana kon jak. Kon niet, reuncana. Beubeda antara niet deungon reuncana. Jadi, lam takbir nyan meusigoe. Niet, teukeubi, dong, nyoe hana meuteurtib. Meuteurtib bak tabileueng, kareuna hana tabileueng meusigoe lhée peue, payah sipeue-peue tabileueng. Seubahagian ulama neupeugah bahwa dong nyang tapakék teukeubi, dong nyang tapakék teukeubi bak dong nyan, Allahu Akbar. Nyan dong nyang tateukeubi sira dong, na peundapat lôn tuan teumé lam kitab Masailal, lam kitab Sabilul Muhtadin, kitab Sabilal, bahwa dong nyang takeubi sira dong, dong nyan, nyan syarat teukeubi. Gohlom geubileueng keu rukon. Nyan lé Syekh, lam kitab Sabilal Muhtadin. Nyang geukira rukon lagée nyan pajan, dong lheueh takeubi. Tapi di kitab-kitab nyang laén, dong nyan teungoh takheun teukeubi Allahu Akbar ka geukira keu rukon. Kareuna lhée boh rukon nyoe hana meuteurtib meusigoe, dong, rukon, pukon dong, teukeubi dan niet nyoe meusigoe. Oke. Ateueh ureuëng peugah dong nyan syarat. Nyang dong teukeubi syarat, nyang rukon dong lheueh teukeubi. Meunyoe meunan, sira ureuëng geuteukeubi sira geuduek, lheueh geuteukeubi barô geudong, han sah teukeubi. Nyang sira geuduek, Allahu Akbar, barô geudong. Geubaca Fatihah. Nyoe han sah teukeubi. Pakon? Kareuna geuteukeubi kon sira dong, geuteukeubi sira geuduek. Ateueh haba nyan. Maka karena demikian, nyan, meunyoe geutanyoe nyoe ék dong ureuëng sakét, ék geudong ubé lat teukeubi nyang ék geudong, lheueh nyan han ék geudong lé kareuna sakét geuh. Nyan paki, wajéb dong kadar teukeubi. Ék geutamah bacut treuk geubaca Fatihah sira geudong sikhan Fatihah. Wajéb dong baca Fatihah sikhan. Meunyoe ék saboh Fatihah sira geudong, baca ban saboh. Nyang maksud jih pura, "Iza amartukum bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum." Bila kuperintahkan kamu sesuatu, lakukan yang kamu sanggup. Kalau sanggup semuanya yang kuperintahkan, semua kau lakukan. Tapi kalau sanggup tidak semuanya, sebahagian sanggup, sebahagian tidak, maka yang sanggup wajib dikerjakan. Oleh karena demikian, geutanyoe han jeuet nyan phon kon laju, kadang-kadang ék geudong sira geuteukebi, ék geuteukebi sira geudong, tapi phon kon cok kurusi duek teukebi sira duek. Nyoe han jeuet meunan. Kiban cit dong ilée ubé-bé ék, meunyoe bit ka han ék lé, nyan barô taduek di ateueh kurusi, ataupun duek keudeh bak aleue. Nyang lôn tuan kalon di beberapa tempat, nyan kana kurusi geuseudiakan keu ureuëng sakét lé panitia masjid. Nyan bunoe ureuëng sira geutamong teuga geujak. Watée geuteubiet pih awai gobnyan plueng. Trok keunoe masjid ka geuseumayang sira geuduek. Teuteukebi sira duek. Nyan meunyoe ileumé saban ngon lôn tuan nyang pukon mazhab Imam Syafi'i, nyan han sah seumayang geutanyoe. Payah duek, payah dong ubé-bé ék, meunyoe bit han ék, barô taduek. Ya, nyan adalah nyang biasa. Nyang keudua, nyoe nyang biasa lom, nyang jarang diperhatikan. Geutanyoe seumayang berjamaah. Seumayang berjamaah. Meunyoe geutanyoe seumayang berjamaah, makmum wajéb geupastikan takbir makmum setelah sempurna takbir Teungku Imum. Teungku Imum geukheun takbir, "Allahu Akbar." Ka trok ra takbir Teungku Imum, barô makmum geutamong lam takbir. Nyang wajéb geupastikan, wajéb geupastikan takbiratul ihram makmum setelah sempurna takbiratul ihram Teungku Imum. Oleh karena demikian, imum ka geutamong lam takbir. Allah, gohlom trok akbar Teungku Imum, ra akbar Teungku Imum, makmum ka geutamong lam takbir, ka geusiap-siap likot takbir geuh nyan. Nyan han sah, phon kon hana teurangkat seumbahyang makmum, phon kon. Jadi, meunyoe bak takbiratul ihram, syarat beuabéh jilée takbir Teungku Imum, barô takbir makmum untuk mangat sah seumayang. Adapun takbir intikalat, takbir berpindah dari dong keudeh rukuk, dari rukuk keudeh dong iktidal, dari iktidal berpindah kepada sujud. Takbir intikalat nyan, nyan geusyaratkan beuabéh takbir imam ilée, barô tamong takbir makmum untuk memperoleh pahala jamaah, bukan untuk sah seumayang. Ini bedanya. Meunyoe bak takbir intikalat, mangat meureumpok pahala jamaah. Meunyoe meusigoe rukuk imum ngon makmum, makmum ngon Teungku Imum, nyoe hana pahala jamaah. Paling tidak lam segi, lam rukun nyan. Ya, meunan. Jadi, nyoe payah diperhatikan bak berjamaah. Yang kedua, yang wajib lom diperhatikan, salam. Ketika Teungku Imum geuucap salam, "Assalamualaikum," saleuem pertama, nyan paling kurang oleh makmum barô jeuet geusaleuem lé Teungku Makmum ketika imam mengucapkan salam, ka trok bak mim alaikum. "Assalamualaikum." Saleuem phon. Nyan meunyoe han ék geupreh sagai, nyan ka jeuet geutamong lam saleuem. Nyang leubeh gét pakriban? Makmum geusaleuem, watée Teungku Imum ka abéh geusaleuem bandua boh saleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Barô makmum geutamong lam salam. Oleh karena demikian, apabila Teungku Makmum geukheun geumulai saleuem lé Teungku Makmum, "Assalam," gohlom trok mim alaikum Teungku Imum. Gohlom trok mim alaikum Teungku Imum, Teungku Makmum ka geutamong lam saleuem. Nyoe bateulah seumayang Teungku Makmum. Nyan, nyoe nyang biasa-biasa, nyang kadang-kadang jarang geutanyoe peduli ataupun perhatian, nyoe lôn tuan peugah. Menyangkut deungon seumayang limong. Nyang keulhée, lôn tuan menyampaikan bacut, nyoe pun nyang le keuluhan, dan setiap hari kita berhadapan dengan persoalan nyan, leubeh-leubeh ureuëng nyang sering dalam perjalanan, tapi kadang-kadang itu hana ilmu menyangkut dengan masalah nyan, yaitu masalah sembahyang jamak dan kasar. Ya, nyoe lôn tuan keuneuk peugah bacut, nyoe pat-pat lôn teuingat lôn tuan peugah menyangkut dengan sembahyang. Masalah jamak dan kasar. Arti jamak, peusapat. Sembahyang tapeusapat. Nyang jeuet tapeusapat sembahyang, peuet boh sembahyang. Nyang peurtama sembahyang leuhô, nyan jeuet tapeusapat keudeh bak asa. Nyang keudua sembahyang asa, jeuet tapeusapat keunoe bak leuhô. Peusapat asa tarek keunoe bak leuhô, geukheun jamak takdim, tapeuawai. Tatarek asa, tatarek leuhô keudeh lam asar, geukheun jamak takhir, peuteulat leuhô lam asar. Nyang keulhée, seumayang Maghrib ngon Isya. Jeuet Maghrib hu lam watée Isya, jeuet Isya tarek lam watée Maghrib. Peuet boh. Han jeuet jamak asa ngon Maghrib. Nyoe gabuek that uroe nyoe. Nya keumeukoh. Ha? Ha, bah lôn ba asa mantong bak Maghrib. Han jeuet, hareuem. Adapun tarek Maghrib keunoe bak asar, Hareuem. Keumudian suboh ngon leuhô. Hanjeuet ba leuhô keunoe bak suboh, hanjeuet tarek suboh keudeh bak watée leuhô. Nyang jeuet leuhô ngon asar dan maghrib dan isya. Nyan jamak. Takdim dan takhir. Keusoe nyang jeuet jamak? Nyan keu ureuëng nyang musafir. Deungon catatan, safir gobnyan safir nyang panjang. Safir panyang. Dubna safir panyang, nyoe na beda-beda tadeungoe-deungoe neupeugah lé gurée-gurée. Tabileueng dari perbatasan kecamatan geutanyoe Ikhtiot. Ikhtiot, tabileueng taneujak keudeh u timu. Ôt na perbatasan kecamatan geutanyoe jihat timu. Dari inan talewati, inan phon tabileueng kilometer pertama sampai 96 kilometer ukeue. Nyan, tadeungoe-deungoe peugah lé gurée, 96 kilometer. Na peugah leubeh bak nyan, na peugah kureueng bak nyan. Takheun laju 96 kilometer. Nyan safir panjang. Jadi meunyoe inoe, ôt Bireuen nyan ka na. Ôt inoe meunyoe dari Sigli tajak u Bireuen, ulée glé Bireuen 48. Ulée glé Sigli padub? Jameun na lôn bileueng sang 55 kilo. Ya, berarti ka na 100 kilo. Ya, berarti ka na lah, ha? Ya, meunyoe ôt Bireuen leubeh banyak ka leubeh lom. Itu yang pertama syarat, safir panjang. Meunyoe han sép kilometer, hana dua marhalah, nyoe hanjeuet jamak, hanjeuet kasar. Yang kedua, safir nyan bék maksiet. Langkah nyang tabeuet nyan kon nilai jih maksiet. Safir, perjalanan itu bukan nilainya maksiat. Nyan syarat. Kadang safir nyang mendapat pahala, lagée safir jak u haji, safir jak sambong silaturahmi, ataupun safir yang tidak mendapat pahala, tidak mendapat dosa. Lagée tajak u Medan, tajak beulanja, ureuëng tijarah. Nyan min haitsu tijarah, laba pahala tan, dosa pih hana, jeuet. Safir taat atau safir mubah. Nyoe nyang sah tajamak. Meunyoe safir maksiet, tujuan geujak musafir untuk geunak peubuet maksiet. Nyan safir nyan keundati pun jiôh hanjeuet tajamak, hanjeuet takasar. Ho neujak u Medan. Peubuet u Medan, nyan lôn neuk jak bloe buntut. Meuseue. Peubuet u Medan, nyan pokok jih geunak peubuet hareuem lah keudeh. Nyan beuet langkah adalah maksiet dan hanjeuet jamak, hanjeuet kasar. Berbeda maksiet yang terjadi dalam safir. Asa fi safarih, bukan asa bi safarih. Meunyoe asa bi safarihi, maksiet dengan safirnya, ini yang tidak boleh jamak kasar. Adapun asa fi safarih, terjadi maksiat dalam safir, nyoe mantong jeuet jamak dan jeuet kasar. Toh contoh, sidroe ureuëng geubeurangkat di Sigli, ho geuneuk jak u Medan. Peubuet geuneuk jak u Medan, geuneuk jak bloe barang kareuna geumeukat inoe Sigli. Manyang kon safir maksiet, safir mubah lah. Tapi watée geuék lam bus, dari inoe kon geuduek sampoe trok Medan, di sampéng nyan ureuëng inong kon mahram. Siamoe sampéng. Kon mahram dibuka aurat, teungieng keu jih. Nyan pokok jih gob teuh. Nyan kon nyoe maksiet. Maksiet. Tapi maksiet nyan kon safir maksiet. Maksiet lam safir, ini ada beda. Nyan me lagée nyan mantong dibolehkan jamak dan dibolehkan kasar. Ya. Geujak u Medan, geuneuk meukat. Bak rot ka geujieb arak. Kon reuncana keu jak musafir gak jieb arak. Bak rot roh meujieb arak. Nyan maksiet. Ya, tapi maksiet lam safir. Kon maksiet deungon sabab safir. Ini harus dibedakan. Syarat pertama, beujiôh. Dua marhalah. Syarat keulhèe, bèk maksiet. Ya, nah. Nyan untuk jamak dan kasar geutanyoe. Meunyoe safir maksiet, nyoe hanjeuet jamak, hanjeuet kasar. Toh contoh safir maksiet. Ureueng inong geubeurangkat geujak u Medan, umpama, hana geuba mahram sajan geuh, hana suami, hana mahram, walau ngon jamaah sabe-sabe inong geuh, geujak u Medan kon safir wajéb, safir mubah atau safir sunat lah. Lagèe meuseu geujak sambông silaturahmi, nyan adalah safir maksiat. Sidroe ureueng geuplueng bak utang. Utang ka trok tempo. Ngon bayeue utang na, tempo utang ka trok. Han geubayeue utang, geujak musafir. Nyan safir nyan maksiet. Hanjeuet jamak lam safir, hanjeuet kasar. Nyan keuh boh geutanyoe ureueng agam maupun ureueng inong. Meunoe nah lôn peugah, geutanyoe hai mak, na aneuk teuh pura-pura, nyoe keu contoh. Na aneuk teuh jak beuet ideh lhok limbong, pura-pura keu contoh. Tabeudôh teuk dari Sigli, tajak saweue aneuk miet. Tajak saweue. Ya, peue sehat ideh, peue hana sehat, tajak saweue. Sidroe tajak, lakoe teuh hana, mahram teuh pih tan. Nyan safir nyan, nyan maksiet. Maksiet nyan. Padahai tajak, tajak saweue aneuk miet, jak beuet, tajak saweue lé geutanyoe. Hana mahram teuh, maksiet. Boh meunyoe keunan lôn tuan peugah contoh. Meunyoe geujak kon keunan ka leubeh lom. Meuseu geujak musafir kon lagèe nyan. Geujak-jak keudroe geuh nyang geujak mien-mien keudroe geuh. Hana mahram, nyoe adalah haram. Tidak boleh jamak, tidak boleh kasar. Nyang jeuet ureueng inong geumusafir, meunyoe hana mahram geuh, safir wajéb. Umpama, lagèe meuseu ureueng inong geujak haji Islam, haji rukon Islam, haji phon. Nyan meunyoe na mahram geujak ngon mahram. Na lakoe geujak ngon lakoe, na adoe aduen geujak ngon adoe ataupun ngon aduen geuh, ataupun ngon ayah geuh. Meunyoe hana mahram geuh, hana suami geuh, jeuet geujak ngon jamaah inong. Sabe-sabe jamaah inong nyang iffah mereka itu, jeuet. Tapi meunyoe safir nyan kon safir wajéb, han jeuet. Geujak haji keudua. Nyan, ataupun geujak peubuet nyang kon wajéb lah. Nyan, lagèe meuseu peue, geujak umrah, umrah sunat. Nyan juga saban cit. Meunyoe hana mahram, han jeuet musafir. Nyang jeuet safir wajéb. Cuma geugayah lam kitab, walau bin nazar. Walau wajéb nyan deungon tameukaôi. Mamé teuh lagèe kiban cara teuma nangku bujak-bujak. Nyang keuh sang, nyang keuh meukaôi lé. Lazem ateueh lôn, lôn jak haji thôn nyoe. Adapun lazem ateueh lôn, lôn jak umrah thôn nyoe. Nyang ka wajéb geupeuglah. Nyang ka geumeukaôi, ka meunan? Ya, nyang ka safir wajéb. Teungku sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, safir panyang bèk maksiet. Nyan jeuet jamak. Pertama, jamak takdim. Tarek luhô asa bak luhô. Atau tarek isya bak maghrib. Jamak takdim. Nyoe tolong diperhatikan baik-baik yang belum mengerti. Nyoe beujeuet keu ileumèe karena geutanyoe jak musafir, wajéb meurunoe nyoe bah masalah jamak kasar. Ileumèe hal sabab. Meunyoe tatarek asa keunoe lam watèe luhô, atau Isya lam watée Maghrib, nyang geuboh nan jamak takdim, nyan syarat nyang pertama adalah taniet jamak tabasa lam watée leuhô beu dalam seumbahyang pertama. Nyan, lam seumbahyang pertama, yaitu lam seumbahyang leuhô. Apakah lam takbir leuhô, taniet basa lam watée leuhô, ataupun bak rakaat pertama leuhô, rakaat kedua leuhô, rakaat keulhée leuhô, atau keupeuet leuhô, pokoknya selama dalam geuucapkan salam seumbahyang leuhô, mantong jeuet geuniet jamak takdim geutarek asa keunoe lam watée leuhô. Nyan. Nyang pertama. Nyang kedua, meunyoe jamak takdim, beumeutartib. Meunyoe asa ngon leuhô, wajéb tapeubuet nyang pertama leuhô jilée. Lheueh seumayang leuhô, barô taseumayang asar. Nyang keulhée, beumeunan muwalat. Seuteulah seumayang leuhô, bék panyang paseue, langsong seumayang asar. Paleng-paleng jeuet jiseulangi uléh iqamah. Lheueh seumayang leuhô, kamat keulayi seumayang asar. Uléh iqamah atau diam kadar iqamah, nyan jeuet. Meunyoe ka panyang paseue, nyan han jeuet lé asa taba lam watée leuhô, wajéb asa payah seumayang lam watée rueng asa. Ka lhée boh. Nyang keupeuet, leuhô dan asar beulot tapeubuet bandua boh seumayang nyan beu lam watée leuhô. Lam watée leuhô. Nyan han jeuet, leuhô nyoe kadang-kadang tapeubuet bak akhé, leuhô lôt lam watée leuhô. Tapi keutika taseumayang asar, ka itamong lam watée asa. Atau seubahagian asa lam watée leuhô, seubahagian asa ka lam watée asa. Nyan bateue seumayang asa, han sah lé jamak, wajéb asar nyan seumayang lam watée asa seucara tunai, kon lé jamak. Nyan kon lé jamak. Ya. Nyang keupeuet, syarat jih adalah leuhô dan asa nyan tapeubuet beumantong lam safir. Bék kabeh safir. Ya, lagée maksud taseumayang lam moto ataupun lam kapai. Teungoh taseumayang teungoh ijak kapai. Taseumayang leuhô mantong lam rantô. Teungoh taseumayang teungoh ijak. Tiba-tiba watée ka taseumayang asar, rupanya ka itamong lam perbatasan keucamatan geutanyoe. Nyan han sah lé jamak, pakon ka kon lé lam safir. Ka jeuet keu ureuëng mukim, ngon geulewati batas nanggroe droe geuh geutamong, nyan ka jeuet ngon keu ureuëng mukim keumbali. Kiban cara jeuet keu ureuëng mukim ataupun tidak lagi boleh jamak dan kasar? Ureuëng meurantau, ureuëng musafir, abéh safir gobnyan. Nyang peurtama, meunyoe geuwoe dari rantau, ka itamong ceue watée geuteubiet, nyan ka abéh safir. Meunyoe geuwoe dari rantau, ka trok keunoe ka geutamong ceue watée geuteubiet uroe nyan, nyan ka abéh safir. Nyang keudua, watée geujak dari sinoe umpama keudeh Medan, itanyong lé gob, "Ho neuneuk jak?" "Lôn neuk jak u Medan." "Peue peureulée?" "Na peureulée siat." "Padub uroe neudong i Medan?" "Lôn dong ideh meupeuet uroe lôn tuan dong." Nyan ngon trok keudeh itamong bak teumpat tujuan gobnyan, meunyoe ka sat dari phon kon geudong peuet uroe, ngon jitamong gobnyan keudeh bak teumpat tujuan geuh, ka itamong lam bak wilayah tujuan gobnyan, nyan langsong jeuet keu ureuëng mukim. Tidak lagi boleh jamak, tidak lagi boleh safir, pukon kasar. Nyang jeuet geupeubuet, teungoh geujak. Meunyoe ka trok bak teumpat tujuan, han jeuet lé. Pakon? Karena dari geujak kon geukasat dong leubeh daripada lhée uroe. Nyang peurtama. Nyang keudua, ho neujak? U Medan. Padub uroe neudong? Hom lôn kalon ilée trok keudeh. Ka keuh geubeurangkat teuk trok keudeh ka siuroe. Galom geuwoe. Geutamah siuroe teuk. Geutamah siuroe teuk. Meunyoe lagée nyan, jeuet. Hana sie uroe geutamong, hana sie uroe geuteubiet. 3 uroe 3 malam. Meunyoe lagée nyan cara. Hana reuncana geudong phon kon le, tapi trok keudeh geudong, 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 geutamah-tamah siuroe-siuroe, nyan hana sie uroe geutamong, dan hana sie uroe geuteubiet, jeuet geudong 3 uroe ideh, geujamak dan geukasar. Meunyoe leubeh bak nyan, tidak lagi boleh jamak, tidak lagi boleh kasar. Nyang keulhée, ho neujak, lôn jak u Medan. Padub uroe neudong, siuroe lôn dong, reuncana dong siuroe mantong. Nyan lôn woe laju. Ka geubeurangkat. Trok keudeh u Medan, rupanya mubah pikeran geuh. Hana jadeh geuwoe, geudong siuroe. Ka reuncana meunyoe nan lôn bah lôn dong inoe meu-4 uroe. Nyan ngon kasat dong trok keudeh 4 uroe, ngon kasat nyan keuh abéh safir geuh nyan tidak boleh jamak lagi dan tidak lagi boleh kasar. Nyan ban keu geutanyoe nyang jeuet jamak jeuet kasar lam safir, meunyoe ka abéh safir, han jeuet lé jamak, han jeuet lé kasar. Nyang keudua, jamak takhir, ba luho lam asa, atau ba meugreb lam isya. Nyan syarat jih peue? Beuna takasat taba luho lam asar, seumayang peureulée luho lôn jamak takhir deungon seumayang fardu asar. Nyan taniet nyan lam watée seumayang luho. Kon lam seumayang, lam watée seumayang luho. Atau lam watée seumayang meugreb. Niet ba meugreb lam watée isya. Geuseumayang hana, geuniet mantong. Nyan syarat. Nyan. Keumudian, watée geupeubuet eunteuk, nyan hana wajéb beumeuteurtib. Jeuet geuseumayang luho jilée. Jeuet geuseumayang asa jilée. Nyang gét pakriban sunat beumeuteurtib. Meunyoe jamak takhir, sunat teurtib. Jamak takdim, wajéb teurtib. Jamak takhir sunat muwalat. Jamak takdim wajéb muwalat. Nyan jamak takhir jeuet hana meuiréng-iréng. Lheueh geuseumayang tipue, geupiôh hék ilée treb keudeh, geuseumayang lom, jeuet. Asalkan ban dua boh seumayang beumantong lam watée seumayang nyang keudua. Beumantong asar, luho eunteuk asar nyan beuteutab ban dua boh beulot lam watée asar, bék iteubiet u luwa watée. Nyan syarat. Ureuëng syik lôn tuan nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, kadang na nyang hana mengerti, baik nyang lôn tuan sampaikan nyoe maupun na hal-hal nyang laén, lôn tuan padakan di sinoe ilée. Materi lôn tuan sampaikan, meunyoe memungkinkan eunteuk lôn tuan tamah dalam materi laén bacut teuk. Ya. Na pertanyaan lôn tuan? Para hadirin sidang jamaah pengajian Tastafi Rabithah Thaliban Aceh Kabupaten Pidie, menarik sekali dengan apa yang telah disampaikan oleh guru kita yang mulia, yaitu Abati dari Kota Krung, menyangkut dengan keperluan kita sehari-hari dalam menjalankan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang telah beliau sampaikan dengan bahasa yang indah, dengan bahasa yang mudah kita pahami bersama. Namun, menyangkut dengan masalah ibadah kita sehari-hari, tentu masih banyak tanda tanya besar di dalam kepala kita semua untuk menanyakan permasalahan-permasalahan kepada Yang Mulia Abati kita bersama. Namun sebelum kami persilahkan kepada para jamaah untuk bertanya langsung kepada Abati, terlebih dahulu kami informasikan pengajian Tastafi kita bulan depan jatuh pada tanggal 4 Oktober tahun 2018 yang akan diasuh oleh Yang Mulia Abi Musbani, yang beliau merupakan pimpinan Dayah Istiqamah Bireuen. Sekali lagi kami ulangi, pengajian kita bulan depan jatuh pada tanggal 4 Oktober tahun 2018 yang akan diasuh langsung oleh Al-Mukarram Abi Musbani dari Bireuen. Kemudian, Pada tanggal 8 September 2018, bertepatan dengan malam Minggu ini, pengajian Tastafi di Masjid Istiqamah Sakti Lamloh yang akan diasuh langsung oleh Al-Mukarram Abiya Muhammad Baydawi yang merupakan Wakil Direktur Ma'had Al-Ulum Diniyah Islamiyah Mudi Masjid Raya Samalanga, juga beliau salah satu dari menantu Abu Mudi. Baiklah, untuk selanjutnya langsung saja kami persilahkan kepada para jamaah untuk menanya langsung kepada Yang Mulia Abati. Yang ingin menanyakan langsung dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abati dan kepada jamaah sekalian yang hadir pada malam yang sangat mulia ini. Bacut, Abati ingin menanyakan permasalahan masalah jamak qasar sembahyang bagi musafir, musafir yang bagaimana? Karena zaman sekarang ini banyak le ureuëng nyang musafir ataupun jak tur ataupun jak luwa nanggroe. Nah, itu bagaimana musafir nyang lagée nyan, Abati, tolong penjelasan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian dipersilahkan kepada penanya selanjutnya. Persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takzim takrim kamoe kepada Yang Mulia Abati di Kuta Krueng. Sigohlom lôn tuan teumanyong, lôn tuan lakée meuáh. Lôn tuan teumanyong nyoe kon dalam materi nyang Abati sampaikan. Nyoe menyangkut dengan baiat hamba kepada Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala berfirman dalam ayat Al-A'raf, surat Al-A'raf ayat 172. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha ahdukum, wa id akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim zurriyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna. Dalam hal nyoe, Allah Subhanahu wa Taala, nyang artinya, ketika Allah geupeugét keuturonan daripada Bani Adam, Allah geuhôi ruh, geupeursaksikan ruh mereka itu, "Alastu birabbikum?" geukheun lé Allah. "Peue lôn nyoe Tuhan gata?" Qalu, dikheun mereka itu ruh, "Bala syahidna, nyoe bahwa droeneuh Tuhan kamoe." Dalam ayat tersebut yang ingin kamoe sampaikan, Abati, peue wa asyhadu anfusihim nyan, peue mandum ruh, teumasuk ruh-ruh ureuëng kafé ataupun roh ureuëng Islam mantong. Dalam hal nyan geupeugah, geumusyahadah, geubaiat lé Allah Subhanahu wa Taala, geutanyong ateueh roh nyang keuneuk peugét keupada manusia. "Peue nyoe lôn Tuhan gata?" geukheun lé Allah. "Alastu birabbikum?" Geukheun, "Nyoe bahwa Allah nyoe Tuhan kamoe," seuôt lé roh. Nyang lôn tanyongkan, yaitu peue roh ureuëng Islam mantong dan roh-roh ureuëng kafé. Nyang keudua, Abati, mengenai ayat tersebut, geutanyoe meyakini bahwa ureuëng Islam apabila meuninggai, sigohlom balek, nyan teuntée geupeutamong syurga lé Allah Subhanahu wa Taala selama tidak melakukan dosa. Nyang lôn tanyong, peue bayi ureuëng kafé ataupun ureuëng nyang menyembah selain Allah Taala, peue ék geupeutamong syurga ataupun geupeuikot kepada agama ureuëng syik jih? Sedangkan dalam masa ruh ka lheueh geusaksikan bahwa Allah Subhanahu wa Taala merupakan Tuhan daripada hamba tersebut. Sekian, terima kasih. Atas keterangan Abati, lôn ucapkan ribuan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, untuk sesi yang pertama kita padai tiga pertanyaan. Kami ulangi sekilas pertanyaan yang kami pahami dari para penanya. Untuk pertanyaan yang pertama, Abati, safir yang bagaimana yang bisa untuk jamak qasar salat? Apakah bila seseorang ingin mengunjungi suatu negeri hanya untuk melihat keindahan negeri tersebut bisa untuk jamak qasar juga atau tidak? Yang kedua, tentang surah Al-A'raf ayat 172 yang menyatakan tentang bai'ah antara hamba dengan Allah Subhanahu wa Taala, apakah yang dibai'ah tersebut termasuk ruh kafir dan ruh muslim atau hanya ruh muslim saja? Untuk pertanyaan yang ketiga, apakah bayi dari orang kafir yang meninggal sebelum baligh juga dimasukkan ke dalam surga atau tidak? Terima kasih atas jawaban dari Abati. Safir yang dibolehkan jamak qasar adalah safir yang bukan maksiat. Kadang ke safir taat ataupun safir mubah, yang penting kon maksiat. Apabila ureuëng geujak musafir, umpama geujak tur u luwa nanggroe, geujak kalon keajaiban-keajaiban nyang na bak nanggroe tersebut, apakah itu masih dibolehkan jamak qasar? Jawabannya boleh. Karena bepergian untuk melihat tanda-tanda kebesaran Allah, tur Islami lah, nyan mantong geubolehkan. Bahkan dalam Quran, "Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin." Silakan kamu pergi dalam bumi Allah, untuk melihat, memperhatikan bagaimana akibat siksaan, balasan yang Allah berikan kepada para pembohong-pembohong, pendusta-pendusta. Tajak keudeh u nanggroe, takalon bak teumpat kejadian na pukon kaum Lut jameun. Hana masalah untuk menambahkan keimanan geutanyoe. Ya, tapi meunyoe lagée tur kafirin, kon tur Islami, kon tur muslimin, tur kafirin. Lagée seperti bule-bule, ka meunan? Ijak ka dari ideh, meusti keunoe u Sabang. Ijak lhon-lhon keudroe tujuan keunoe, inak lhon-lhon mangat tamanoe lhon inoe. Meuseue ada peugah. Nyan meunyoe lagée nyan, ataupun geutanyoe taneuk jak keu gob-gob, taneuk lhon-lhon lagée awak nyan lhon-lhon. Nyan han jeuet, pakon ngon niet nyan jeuet keu maksiat safir geutanyoe. Ya, karena kasat phon kon untuk maksiat nyan lagée nyan. Ya, tapi meunyoe lagée nyan jak kalon tanda kebesaran Allah, jak kalon batée Sakhrah umpama di Palestina, pakiban meugantung batée nyan, ya, watée Nabi Isra Mi'raj diseutôt batée nyan meugantung batée kan, nyan hana peue-peue, mantong jeuet jamak dan jeuet kasar. Ha, tapeumaén aneuk miet meuseue keudeh u Takengon, keudeh Danau Toba meuseue, atau pukon u Laut Tawar, jeuet jamak kasar mantong. Sabab kasar geutanyoe kon untuk jak maksiat. Kemudian, pertanyaan yang kedua, ketika Allah mengambil bai'ah, "Alastu birabbikum?" Bukankah aku Tuhan kamu? Watée nyan seureuntak roh geuseuôt, duriet Adam geuseuôt, "Bala, nyoe droeneuh Tuhan kamoe." Pertanyaan, nyang seuôt nyoe nyan, meunan ko? Nyang seuôt nyoe nyan, nyoe droeneuh Tuhan kamoe. Pertanyaan, nyang seuôt nyoe nyan, peue nyang ka Islam-Islam uroe nyoe? Atau roh si apék si akong macam laén dum. Nyan adalah mandum-mandum su'ud bala syahidna. Boh nyang uroe nyoe teutap lam Islam, lam iman, atau uroe nyoe jih hana iman. Jameun ka lheueh pernah dipersaksi, maka ketika uroe nyoe jih hana lé dimeuiman, diingkar, geukheunlah kufur, kafir, orang ingkar. Apa ingkar? Pertama, kufur nikmat, kufur iman, kufur nikmat, kufur iman, kufur terhadap apa yang pernah dia mengakui. Diingkari. Jameun pernah diakui, nyoe droen Tuhan kamoe. Inoe ka diingkari, ka ipeugah kon droen Tuhan kamoe, Tuhan kamoe nyang patong-patong berhala. Adapun Tuhan kamoe, tuhan-tuhan laén nyang kon droen ya Allah, maka jih jeuetlah kepada kafir. Kenapa kafir? Mengingkari. Apa yang dia ingkari? Ingkari iman. Termasuk mengingkari apa yang pernah dia mengakui ketika Allah mengambil bai'ah dulu. Geutanyoe alhamdulillah dari uroe nyan taakui euntak ngon inong. Tapi keu kafir-kafirin dum nyang laén, jameun pernah diakui, tapi sekarang dia mengingkari. Ya. Yang kedua pula. Aneuk kafir, tifli, tifil kafir yang meninggal. Nyang pernah lôn tuan rumpok, karena jih gohlom taklif, lam nuraka hana geupasoe. Na kaul geupeugét saboh teumpat keu jih kon syeuruga, kon nuraka. Ya, karena jih gohlom taklif. Allah hana geuzalimi, ka meunan. Karena jih gohlom na taklif, gohlom balek dan gohlom beurakal, maté ketika ubit, nyan untuk akhirat hana geupeutamong lam nuraka, tapi geupeutamong na qaulun, na peundapat qil, yaitu geubuat satu tempat yang bukan syurga dan bukan pula neraka. Ya, nyan na lôn tuan rumpok bak, tapi halaman ka tuwoe lôn lam kitab Majalisus Saniyah. Ya, meunan. Na nyang laén? Kemudian, untuk selanjutnya kami bacakan pertanyaan yang masuk lewat nomor kontak kami, ataupun baik yang mendengar lewat Radio Al-Falah FM, ataupun yang mendengar lewat akun resmi halaman Rabithah Taliban Aceh Kabupaten Pidie. Untuk yang pertama, Abati yang kami muliakan, kamoe neuk tanyong bacut kiban asal mula doa Sayyidina Akasyah dan doa Kanzul Arasy. Apakah doa tersebut berasal dari malaikat Jibril yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun bukan? Kemudian yang kedua, ada pertanyaan dari para jamaah yang mengikuti pengajian lewat halaman resmi Rabithah Taliban Aceh yang merupakan warga Malaysia. Abati yang mulia, kami ingin menanyakan satu pertanyaan. Bila péng hareuem taboh keu pangkai untuk tapula padé di blang, kemudian watée panen padé yang bersumber daripada péng hareuem tersebut, apakah hasil tersebut juga hareuem untuk tapajoh ataupun hana? Atas jawaban dari Abati, kami ucapkan terima kasih. Doa Akasyah. Ya, hayakil-hayakil tu kan. Ya. Na lôn tuan deungoe, tapi kon lôn tuan teumé tulisan. Doa nyan adalah doa daripada wali-wali Allah. Doa para aulia-aulia Allah, ureuëng-ureuëng nyang mustajabah doa. Ata geususun lé para wali-wali Allah. Nyan ban na lôn tuan deungoe. Nyang keudua, ya, tapula padé modal di hareuem. Ya. Koh seumula péng hareuem. Ya. Koh krok bloe baja péng hareuem. Tapula bak blang droe teuh. Bijéh sapo? Ngon péng nyan cit. Ya. Apabila ngon péng hareuem geubloe bijéh. Ngon péng hareuem geubloe bijéh. Pertama yang perlu diketahui adalah uang haram adalah tidak bisa dimiliki oleh orang yang di dalam tangannya ada uang haram. Tapeubloe bui, na tamiliki yum bui? Hana. Péng buntut, na tamiliki? Hana. Apapun uang yang uang haram, karena u péng gob tacok, hareuem cit, nyan adalah tidak dimiliki. Ketika tidak dimiliki, meunyoe ngon péng nyan geubloe bijéh, sama dengan hana sah bloe. Hana sah bloe. Jadi mantong bijéh gob, gohlom tamiliki bijéh keu geutanyoe. Nyan meunyoe lagée nyan, mantong bijéh meurumpok bijéh. Ka meunan? Sabab hana tamiliki, sabab hana sah bloe bunoe. Keu geutanyoe hanya ongkoh keureuja mantong meunyoe. Meunyoe bijéh haleue dumpeue haleue, tanoh-tanoh droe dumpeue-dumpeue, cuma bloe baja ngon péng hareuem. Nyan, koh seumula ngon péng hareuem. Nyan peue haba? Nyan kon hareuem zati, hareuem aridi. Berarti nyan nyang gleh tapajoh hana. Nyang gleh hana. Ya, ata hareuem geubagi dua, na hareuem zati, hareuem aridi. Riba, hareuem zati. Ata gob tacok, hareuem zati. Ya, taboh baja ngon, tabloe baja ngon péng riba. Taboh bak padé droe teuh nyang tamiliki dari bijéh kon. Nyan sama dengan geutanyoe aridi jih. Tumbuh kembangnya ngon ata haram. Yang jelas, yang bersihnya tetap tidak ada. Nyoe uroe kiamat bagian han ék jaweueb nyan. Di geutanyoe uroe kiamat termasuk jawaban pertanyaan yang tidak mampu kita jawab juga. Jadi hana gleh cit. Meunan keu lheueh sekedar. Untuk selanjutnya kami persilahkan kembali kepada para jamaah yang hadir untuk menanyakan langsung kepada Abati. Dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang kamoe muliakan Abati dari Kuta Krueng dan kepada sekalian jamaah. Yang ingin ulôn tuan tanyong yang menyangkut dengan, yaitu salah satu syarat daripada sembahyang, yaitu masalah mengetahui watée. Peu kheueh dengan zan mukallaf ataupun nafsul amri. Peu kheueh lé geutanyoe dengan semata-mata tadeungoe azan di masjid ataupun di meulasah ataupun bak HP geutanyoe. Kemudian geutanyoe langsung menuju u masjid ataupun u meulasah taseumayang. Peu kheueh lé geutanyoe peureulée taijtihad di sinan, takalon mata uroe, maupun tagleng kayée-kayée untuk tanda nyang bahwa untuk pasti nyang bahwa ka itamong watée. Nyan nyang pertama. Kemudian yang kedua, tentang masalah sembahyang berjamaah. Sembahyang berjamaah baru sempurna lé geutanyoe pahala jamaah, saf hanjeuet jareueng. Kaki tanyoe, antara kaki tanyoe kiri kanan bu tupéh. Sementara takalon di lapangan, kadang-kadang jareueng. Meunyoe geusé ureuëng dua droe, lôt tatamong. Kemudian tanyoe hana tatamong, tabiarkan. Peu kheueh tanyoe ikot berdosa karena tabiarkan saf kosong lagée nyan? Kemudian saboh teuk kadang-kadang nyang geutanyoe peulajari bak gurée-gurée, geupeugah jareueng aki wie tanyoe aki uneuen sijeungkai. Kadang-kadang na takalon sebagian syedara geutanyoe leubeh sihah geudong geuh nyan, leubeh sihah geuphéng. Peu kheueh nyan jeuet keu salah satu putôh saf? Isinan. Kemudian nyang keulhèe teuntang zakeuet. Lé geutanyoe kadang-kadang na tameuniaga ataupun na muzurok dan sebagainya. Tajok zakeuet keupada keudua ureueng syik geutanyoe. Seumeuntara ureueng syik geutanyoe mantong ék geubeurusaha, keumandua ék geubeurusaha, keumudian gobnyan roh dalam seunéh, peu kheueh fakir ataupun miskin ataupun segala keutinggalan-keutinggalan seunéh nyang laén. Peu kheueh jeuet tajok ataupun sah tajok zakeuet keupada ureueng syik geutanyoe? Lôn rasa ék noe mantong nyang dapat ulôn tanyong. Mudah-mudahan deungon jawaban Abati jeuet keu ileumèe dan peungamalan bagi geutanyoe bersama. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kami persilahkan kepada Yang Mulia Abati untuk menjawab, kami informasikan kepada para jamaah yang mengikuti pengajian lewat Radio Al-Falah 93,8 FM ataupun lewat akun resmi Rabithah Taliban Aceh Kabupaten Pidie. Bila ada yang ingin ditanyakan kepada Abati, dapat menanyakan langsung lewat nomor kontak kami, 0853 2646 3124. 0853 2646 3124. Baiklah, sedikit kami ulangi pertanyaan yang dapat kami tangkap dari para penanya. Untuk pertanyaan pertama, tentang syarat sah salat, yaitu mengetahui waktu. Apakah ketika terjadi azan di masjid ataupun di meunasah, apakah langsung boleh kita salat atau diperlukan kepada ijtihad kembali? Kemudian untuk soal yang kedua, masalah salat jamaah, tentang kesempurnaan pahalanya. Bila ada saf di depan kita yang kosong, bila dibiarkan, apakah kita berdosa ataupun tidak? Kemudian pertanyaan yang ketiga, bila ada orang salat berjamaah, namun ada jarak di antara satu jamaah dengan jamaah yang lain jarak sejengkal, apakah itu bisa terputus saf ataupun tidak? Kemudian untuk pertanyaan yang terakhir, bila kita berikan zakat kepada orang tua, apakah itu sah zakatnya ataupun tidak? Atas jawaban dari Abati, kami ucapkan terima kasih. Terima kasih. Termasuk syarat sah seumayang mengetahui masuk waktu. Mengetahui di situ baik dengan yakinan ataupun dengan zannan. Tayakini watée ka itamong, ataupun kon tayakini tapi tazan watée ka itamong. Nyang tayakin nyang teuh, nyang memang deuh takalon, lagée meuseu tagleng kayée, ta-eu mata uroe ka rubah, bayang ka singét nibak surah zuhur, ataupun nibak asar bayang ka santeut bayang ngon kayée. Adapun meunyoe maghrib memang ka takalon mata uroe ka ilôh, nyan adalah tateupeue watée tamong secara meyakinkan. Yang kedua, boleh juga dengan cara zan. Ya, dengan tazan. Lagée meuseu meundung, han deuh ta-eu mata uroe. Nyan jeuet deungon tateupeue watée jih ngon cara tazan. Tazan deungon ijtihad. Cuma pertanyaan jih, ngon tadeungoe bang di seumeujid, ék jeuet ba tabeuramal bahwa uma ka itamong hai watée? Nyan, ya. Nyan meunoe. Karena su bang nyan, meunyoe ka geumeusu nyan ka deuh su bak mi. Untuk jeuet taamalkan beureupedoman nyan ka itamong watée, ureuëng bang nyan beuadé. Beuadil. Meunyoe nyang azan nyan ureuëng adil, kon ureuëng pasék, nyan jeuet ngon azan nyan taamalkan geutanyoe bahwa watée ka itamong. Maka han jeuet barangkasoe bang nyan takira ka itamong watée, na ladôm ureuëng silap geuh, jeureum panyang reumu jeureum beuneuk. Ya, ha? Poh 12 lewat 15, geupike poh 1 lewat 15. Bang jih, padahai poh 12 baru. Ya, jadi nyan han jeuet langsung ta-eu ureuëng. Meunyoe ureuëng nyang bisa dipercaya, jeuet ngon azan nyan taamalkan keu ka itamong watée. Bahkan azan itu memang untuk memberitahu bahwa masuk waktu. Ya. Yang kedua, pernah mana? Yang kedua, meunyoe, ya. Bak aturan berjamaah, mangat na pahala jamaah, seuh beupeunoh-peunoh, beutrok-trok seuh. Peunoh seuh pertama baru peugét seuh kedua. Peunoh seuh kedua baru peugét seuh keulhèe. Apabila seuh pertama gohlom peunoh, geupeugét seuh kedua, nyan ureuëng di likot seuh pertama hana pahala jamaah. Boh peunoh saboh seuh, adapun na di likot seuh kedua, na seuh keulhèe, seuh keulhèe, na seuh keupeuet, pokok jih di likot ureuëng seuh pertama nyang hana peunoh, nyan seuh di likot mandum hana pahala jamaah. Hana pahala jamaah. Maka payah taisikan saf beupeunoh-peunoh ilée, baru peugét seuh keudua. Peunoh seuh keudua, peugét seuh keulhèe. Bila bak seuh peurtama na gohlom peunoh, seuh keudua ka geudong, nyan meunyo na ureuëng laén geutamong geujak dong bak kosong nyoe, nyan hana hareuem geukoh ikeue ureuëng seumayang. Hana hareuem. Salah gobnyan, pakon geudong inan hana geupeunoh. Ya, meunyoe hana geuisi, geudong ju seuh likot jih, hana pahala jamaah. Maka seuh beupeunoh-peunoh. Nyang keulhèe, jarak gaki wie dan uneun adalah sejengkal. Lam mazhab geutanyoe sejengkai. Teumèt, antara teumèt keu teumèt, nyan mata kaki kiri kanan sejengkal. Meunyoe tadong lé geutanyoe tapeusapat ujong aneuk aki. Meunyoe gob isèe geutanyoe tasèe lom, sehingga na ureuëng meunoe geudong. Meukuak. Nyan, pakon sabab igob ibeuseuek. Ureuëng laén meunoe lom nyan. Lhèe geuh saboh seuh. Sabab jareueng-jareueng. Padahai nyan ban. Meunoe geudong nyan paki. Menurut pandangan mazhab Syafi'i, nyan geuanggap adalah kosong saf. Karena aturan jih kadar sejengkal. Ketika tadong meunan nyan jareueng saf. Nyang geuyue pakriban, beuteupèh ujong aki, beuteupèh bahô. Kon ujong aki mantong. Ujong aki beuteupèh, bahô beuteupèh. Ya, maka mangat teupèh ujong aki dan teupèh bahô, nyan keuh sejengkai jareueng. Sejengkai lôn, sejengkai teungku. Nyan mupèh ujong aki lôn, ujong aki droeneuh. Dan teupèh bahô lôn ngon bahô teungku. Tapi meunyoe meukuak meunoe, teupèh ujong aki, hana teupèh bahô. Sabab jareueng. Jadi beudua beuna, beuteupèh ujong aki, beuteupèh bahô. Nyan, puta lom meunoe. Zakeuet inoe. Zakeuet keu ureuëng chik. Sah tabri zakeuet keu ureuëng chik? Ya, meunoe. Atoran bri zakeuet, han sah tabri zakeuet nyang peurtama, keu ureuëng nyang wajéb nafakah bak geutanyoe. Nyan han sah tabri zakeuet. Nyan, apakah karena peurumoh? Wajéb nafakah karena peurumoh? Adapun wajéb nafakah karena peumuden, aneuk, atau wajéb nafakah karena orang tua? Wajéb nafakah aneuk keu mak dan keu ayah apabila meusapat bak mak dan ayah nyan dua peukara. Peurtama leumoh, keudua gasien. Yah ka leumoh dan meusapat gasien. Nyan wajéb nafakah bak aneuk keu ureuëng chik. Meunyoe ka wajéb nafakah, han jeuet geubi zakeuet lé aneuk keu ureuëng chik. Tapi meunyoe lé ayah nyoe memang gasien, tapi hana leumoh, teuga geuh. Cuma teuga geuh nyan geumita péng han sép. Nyan mantong jeuet geubi lé aneuk keu ureuëng chik. Karena gohlom wajéb nafakah bak aneuk keu ureuëng chik. Meunyoe ureuëng chik keu aneuk, wajéb nafakah ayah keu aneuk adalah meunyoe aneuk nyoe beumeusapat gasien dan ubeuet. Meunyoe aneuk nyan ubeuet tapi kaya, cok nafakah bak hareuta droe. Meunyoe aneuk nyan ka rayeuk tapi gasien, hana wajéb lé nafakah bak ureuëng chik. Barô wajéb beumeusapat aneuk nyan mantong ubeuet gohlom balek dan mantong, dan jih gasien. Meunyoe ureuëng chik beumeusapat leumoh dan gasien. Meunyoe ureuëng chik leumoh gasien, wajéb nafakah bak aneuk, hanjeuet bi jakeuet keu ureuëng chik. Teumasok hanjeuet bi lom keureubeuen wajéb. Hanjeuet bi. Keureubeuen wajéb lôn hanjeuet bi nyan. Pakon nyan wajéb, ureuëng wajéb nafakah di ateueh lôn. Ya, jadi pertanyaannya adalah, na sah tabi jakeuet keu ureuëng chik, na nyang sah, na nyang hana. Nyang sah nyang teuh, nyang ureuëng chik gohlom wajéb nafakah bak aneuk. Nyang hana sah nyang teuh, nyang ureuëng chik ka wajéb nafakah bak aneuk. Na nyang tinggai, Teungku? Hah? Teungku na nyang tinggai? Ka lheueh meujaweueb, ha? Ya, laén. Para hadirin sidang jamaah pengajian Tastafi Rabithah Taliban Aceh yang kami muliakan, pengajian kita malam ini di samping disiarkan langsung oleh Radio Al-Falah 93,8 FM, juga disiarkan langsung melalui Radio Mutiara 104,8 FM. Pada malam yang mulia ini, jumlah sumbangan dari para jamaah pengajian malam ini yang akan kita sumbangkan ke Dayah Ummul Aiman 2 berjumlah 1.480.500. Bagi para jamaah ataupun para pendengar Radio Al-Falah maupun Mutiara FM ataupun yang mengikuti siaran ini lewat fanpage atau halaman resmi Rabithah Taliban Aceh Kabupaten Pidie, juga dapat menyalurkan sumbangan yang akan kita salurkan ke Dayah Ummul Aiman 2 melalui rekening Bank Syariah, Bank Aceh Syariah Sigli, atas nama Rabithah Taliban Aceh dengan nomor rekening 640 02 20 01 02 530. Kami ulangi, 640 02 20 01 02 530. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya akan kami bacakan pertanyaan yang masuk lewat nomor kontak kami. Untuk yang pertama, Abati yang mulia, kamoe keuneuk tanyong, meuseu sidroe suami geutaleuek istri, tapi hana geuseubutkan nama istri, apakah ék jatoh taleuek ataupun hana? Kemudian, untuk yang kedua, Abati, kiban cara geutanyoe amalkan ilmu tasawuf dalam kehidupan sehari-hari? Untuk pertanyaan yang ketiga, misal jih Abati lé geutanyoe tapeugét saboh rumoh, apakah pada rumoh tersebut perlu geutanyoe panggil atau geutanyoe hôi ureuëng nyang muphom dalam ijtihad kiblat sehingga kiblat jih beutôi, atau boleh geutanyoe pedoman kepada masjid-masjid yang terdekat dengan geutanyoe? Terima kasih atas jawaban daripada Abati. Ada pertanyaan, apabila seorang suami mentalak istrinya, tapi suami itu tidak menyebut nama istrinya, gitu kan? Apakah talak istrinya jatuh ataupun tidak? Sidroe ureuëng agam geucre peurumoh geuh, tapi hana geukheun nan, nan peurumoh. Ék rhot taleuek? Rhot. Meunyoe peurumoh saboh sagai, nyang keu peurumoh nyan rhot. Ya, sabab hana ihtimal. Tapi meunyoe geukheun lé lakoe, ka lôn cre peurumoh lôn. Peurumoh na meudua. Lhée, bahkan kadang-kadang peuet. Ya, nyan meunyoe lagée nyan pakriban, nyan adalah ihtimal. Maka payah geutanyong, peurumoh nyang toh neucre? Geupeugah, nyang ka awai. Ya, peurumoh nyang ka awai bacut. Ka keu nyan rhot, toh nyang geumaksud lagée nyan. Ya, meunan. Bila hana geuseubut bilangan, bilangan taleuek. Ka lôn taleuek peurumoh lôn, hana geuseubut bilangan taleuek. Nyan rhot taleuek saboh. Saboh rhot. Meunyoe geuseubut bilangan taleuek, rhot taleuek dub geuseubut. Geukheun sa, sa rhot. Geuseubut dua, dua rhot. Geuseubut lhée, lhée rhot. Lam mazhab geutanyoe, mazhab Imam Syafi'i, walaupun sigoe kheun lhée, rhot lhée cit. Saboh u, saboh mu u, lhée boh boh. Meunyoe geukoh saboh, teuntée saboh rhot tinggai dua. Meunyoe geupot dua boh, teuntée dua boh rhot tinggai saboh. Meunyoe mu-mu geukoh, ban lhée boh sigoe rhot. Ya, jadi akad nikah ada tiga akad. Ada tiga, peue kheun, ikatan. Lhée boh neuku. Meunyoe geuploh saboh, saboh. Geuploh dua, dua. Geuploh lhée, lhée. Nyan, geuploh, geukoh taloe aju, ka keuh. Putôh lhée. Nyan ban meunurot lam mazhab geutanyoe, mazhab Imam Syafi'i. Nyan nyang peundapat kuat lam mazhab geutanyoe. Ya. Sidroe ureuëng geucre ureuëng inong, sa. Tinggai taleuek, tinggai nikah, dua boh teuk. Rot droe geumuwoe lom. Nyan watée ka geumuwoe, tinggai nikah dua boh. Walau keudeh ka jimeukawen lé gob. Lheueh geucre lé gobnyan lewat indah ngon nyan ka jimeukawen lé gob. Icre lé gobnyan ka lewat indah ngon nyan jimeukawen lé gob laén lom. Icre lé gob laén lom, lewat indah ngon gob laén lom, geuwoe lé geusot lom lagée nyan. Woe bak lakoe phon lom. Teutap jiwoe nikah duek geukeubah. Padub boh geukeubah duek nan tinggai. Ya, nyan ban sedikit menyangkut dengan masalah teumaleuek. Peue na lom? Ha? Cara mengamalkan ilmu tasawuf. Sebenarnya, pokok tasawuf adalah di hati. Nyan pokok tasawuf na bak até. Cara mengamalkan ilmu tasawuf, apabila kita telah bisa memperbaiki hati dan mensucikan hati daripada penyakit-penyakit, sifat-sifat yang tercela, maka nyan telah sendirinya kita mengamalkan ilmu tasawuf. Tidak lagi ada ria. Nyan keuh tasawuf. Selama makna tasawuf kan pelihara amai. Ilmu yang dapat menyelamatkan amal kita. Dengan gleh até peunyakét ria, nyan ka meutasawuf. Ngon gleh até bak peunyakét teugabu, ka meutasawuf. Ngon gleh até bak peunyakét tamak, ka meutasawuf. Ngon gleh até bak peunyakét hubbul mal, ka meutasawuf. Ngon gleh até bak hubbur riasah, galak keu pangulée, ka meutasawuf. Sifeuet-sifeuet nyang tercela kita bersihkan, nyan sama dengan geutanyoe ka taamalkan ilmu tasawuf. Jadi kon ileumèe tasawuf nyan óh tajak teupat, nyan tina liek tasé, nyan tapi keu gob taupat, até meukurek, óh taibadat tabeuria, óh nyan teukabu lam até, anggab droe leubeh hebat ngon gob. Nyan ujub, teuma teukabu, meusapat bak geutanyoe, man teupat sagai leubeh ngon nyan. Nyan beda-beda. Tasawuf kon teupat, tapi adalah tasawuf ureuëng nyang ka gleh até. Ya, meunan. Maladum gleh até teupat geuh lom. Ladum keudroe tapi até geuh gleh. Teuma ilée hana muphom lom. Ya, kok gleh até kafé nyan? Nyan hana muphom lom. Ban cara gleh até bak kafé. Nyang geuseumayang tan, geupuasa nyang tagak geucok, tapi meunyoe até geuh cukôp gleh. Nyan ban cara gleh até lagée nyan. Ya, nyan kon gleh até. Ya, Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan ban sekilas tentang masalah cara mengamalkan ilmu tasawuf. Dibersihkan hati, maka insya Allah dengan sendirinya kita telah mengamalkan ilmu tasawuf. Ya. Na laén lom? Nyang terakhir, geutanyoe tapeugöt rumoh. Na payah taijtihad kiblat? Atau payah taeu ureuëng jeuet ijtihad kiblat? Jawaban jih, meunyoe óh tapeugöt rumoh hana meuho kiblat, payah. Óh tapeugöt rumoh hana meuho kiblat geutanyoe, nyan payah ijtihad. Han jeuet droe payah eu bak ureuëng jeuet. Tapi meunyoe watée geupeugöt rumoh ka meuho kiblat, hana muphom lé. Atau geuberpedoman dengan mihrab-mihrab masjid, maharib-maharib masjid yang terdekat ngon gobnyan, nyan juga boleh berpedoman dengan mihrab-mihrab masjid, atau dengan maharib-maharib, ataupun mihrab-mihrab masjid, ataupun dengan kiblat-kiblat arah masjid yang terdekat dengan tempat geutanyoe, boleh juga. Ya, nyan ban. Meunyoe geutanyoe bingung, geutanyoe ho lah kiblat, nyan payah kalon. Tapi meunyoe ka meuho, ya, jeuet hana payah taijtihad lé, ya, taeu ureuëng ahli falaki bunoe. Ngon tazan lagée nyan laju, jeuet. Ya, meunyoe ka timang memang ka meuho kiblat. Ataupun dengan geutanyoe berpedoman kepada masjid-masjid yang terdekat yang arah kiblatnya telah benar. Boleh juga berpedoman kepada maharib-maharib masjid ataupun mihrab-mihrab masjid yang terdekat dengan tempat geutanyoe seumayang. Ya. Kemudian dang-dang mina watée dang-dang tabaca laén. Na itamong bak lôn tuan, mungkin na ureuëng nyang teupeu nomor HP lôn tuan. Na dua boh pertanyaan. Ya. Inti pertanyaan, Teungku, lôn seulama nyoe ka bingong. Lôn tuan deungoe-deungoe seumayang nyoe payah kada. Tapi na ureuëng peugah hana payah kada. Nyang beutôi pakriban, Teungku? Saboh. Nyang keudua, watée lôn tuan jak bak beberapa teumpat, na ureuëng nyang lheueh geuseumayang Jumat geuseumayang leuhô. Peu kheueh na seumayang leuhô lheueh seumayang Jumat? Meunyoe na seumayang leuhô lheueh seumayang Jumat, sama deungon siuroe seumalam nam watée kon lé limong. Dua boh peurtanyaan. Ya, memang geuhon-geuhon peurtanyaan nyan. Teuntang peusoalan nyan, meunyoe na tadeungoe-deungoe gob peugah hana payah kada seumayang, nyan Teungku salah raya that-that. Nyang beutôi pakriban, seumayang limong, seumayang wajéb, meunyoe ka tinggai wajéb, wajéb takada. Man Nabi na peureunah geutinggai seumayang? Geukada seumayang lé Nabi. Nyan, na peureunah geutinggai seumayang, na geukada Nabi seumayang? Meunyoe seumayang nyang geuseungaja tinggai, hana peureunah geukada. Pakon hana geukada? Sabab hana geutinggai. Lôn ulang sigoe teuk. Nabi seumayang nyang geuseungaja tinggai, hana peureunah geukada. Pakon hana geukada? Kareuna hana peureunah geutinggai. Peue kada cit tan geutinggai? Kareuna seungaja tinggai seumayang, hareuem. Hareuem, dosa. Nabi maksum, tidak pernah melakukan dosa. Maka Rasulullah tidak pernah sengaja meninggalkan salat, sehingga Nabi tidak pernah neukada seumayang nyang neusengaja tinggai, kareuna hana pernah neusengaja tinggai. Adapun seumayang nyang hana neusengaja tinggai, nyan Nabi na pernah neukada. Nah, ya, Nabi ketika siuroe neuwoe perjalanan bersama sahabat, neuwoe muprang Rasulullah. Malam Nabi trok bak saboh teumpat, Nabi neupiôh bak teumpat nyan ngon sahabat, Nabi leulah sangat. Sehingga Nabi tertidur dan jaga Nabi neukalon mata uroe ka iteubiet. Artinya, seumayang suboh ka habéh watée. Habéh watée suboh ngon teubiet mata uroe, walau keudeh baru siblaih deuh mata uroe iteubiet, nyan ka habéh watée. Berbeda ngon tamong maghrib. Itamong watée maghrib dilôb mata uroe, beuhabéh ilôb putaran matahari, bulatan matahari. Meunyoe siblaih ka ilôb, siblaih mantong deuh, mantong watée asa, beu deuh. Geulai tamong watée maghrib. Tapi meunyoe untuk suboh, asai ka iteubiet mata uroe, walau geulai habéh iteubiet meusaboh, nyan ka habéh watée seumayang suboh. Ban jaga Nabi, neukalon mata uroe ka iteubiet. Oh, ka habéh watée suboh. Nabi ngon sahabat neulanjutkan perjalanan, Nabi hana neukada aju inan. Ketika Nabi neubeurangkat dan trok Nabi bak teumpat nyang na ié, Nabi neudong, neupiôh, neutueng seumayang dan neukadalah seumayang suboh bunoe seucara beurjamaah pula. Nyan keuh dali Nabi na neukada seumayang. Arti kada adalah melakukan salat di luar waktunya, nyan geukheun kada. Melakukan salat lima waktu, tapi di luar waktunya. Asa kon lam watée asa. Nyan kada. Suboh kon lam watée suboh. Nyan kada. Nabi neuseumayang suboh ka mata uroe manyang seugalah. Nyan baru Nabi neuseumayang. Nyan Nabi sama dengan neukada suboh. Pertanyaan. Teuma na dosa Nabi nyan tinggai suboh nyan? Hana. Pakon hana dosa? Tinggai uzur. Tinggai deungon uzur. Tinggai deungon tuwoe nyang kon tuwoe mutaadi. Biasa geutanyoe bak awai watée ka taseumayang aju, saat ka trok watée ka taseumayang. Uroe nyan siuroe na keubimbangan ngon peue laén. Meulalée geuteuk sang-sang ka lheueh geuseumayang. Ban jaga geuteuk, ban teukeujeuet, oh ma, galom lôn seumayang leuho. Pajan teukeujeuet geuh? Watée ka itamong asa. Nyan tuwoe, tuwoe kon mutaadi. Nyan hana dosa geuh. Nyang keudua, ngon teungeut. Biasa beureukan nyan teungeut jaga teuh, tapi kali nyoe hana jaga. Tinggai ngon teungeut uzur, hana dosa. Nabi tinggai ngon teungeut. Nabi hana dosa. Nabi maksum hana dosa. Boh ka. Man meunyoe hana dosa, keupeue keu kada? Nyan ka laén lom. Nyan adalah lam hadis, "Apabila kamu meninggalkan salat karena lupa ataupun karena tidur, falyusalliha idza dzakarha." Maka hendaklah dia salat ketika dia teringat. Artinya, meunyoe bunoe hana dosa geuh. Tapi ketika ka teringat ataupun ka jaga geuh bak teungeut, nyan amrun jadid, na peurintah barô untuk peubuet qadha. Maka di sinilah Nabi yang dilakukan. Sebenarnya Nabi ngon tinggai seumayang bunoe, Nabi tidak berdosa. Tapi Nabi neuqadha pakon? Nyang kheun amrun jadid. Ya, perintah baru untuk melakukan yang tinggai bunoe walau tidak berdosa. Ikheun lé gob, nyan keuh Nabi nyang na geuqadha ata hana geusengaja tinggai. Meunyoe ata sengaja tinggai, hana payah qadha, sabab Nabi hana qadha. Masya Allah, leumoh that-that pikeran kami lagée nyan. Hai, dum hana geusengaja tinggai geuqadha. Dum hana tasengaja tinggai, payah taqadha. Apalagi meunyoe geutanyoe tasengaja tinggai. Nyan kan kias aulawi. Kias aulawi. Dum nyang hana tasengaja tinggai, payah taqadha. Apalagi nyang tasengaja tinggai, karena sibuk bak jak u blang tinggai asa, sibuk seumula ureueng inong tinggai asa, sibuk bak main poli. Wa qul lahuma qaulan karima. Bunoe tinggai seumayang meuseue, ngon nyang payah qadha meunyoe kon tasengaja tinggai, Meunyo tasengaja tinggai hana payah qadha. Nyan teungku sekalian cukup salah ngon ilmu kias. Itu kias aulawi. Dum nyang tidak disengaja payah qadha, apalagi yang disengaja. Lam Quran Allah geupeugah, "Wala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma." Bék kakheun-kheun euh keu mak keu ayah. Bék ka euh mak keu ayah. Nyang geutham lé Allah peugah kheun euh, kheun ah. Nyan nyang geutham. Lam kitab geupeugah, seandainya bak ileumèe Allah na kalimat laén nyang leubeh reundah bak kalimat kheun euh, sungguh nyan geutham. Tapi kalimat yang paling rendah yang menyakiti orang tua, kata-kata ah, maka ah lah nyang geutham. Nyan geutham ata paling rendah. Buka, nyan nyang paling rendah geutham. Trom na geutham. Jangan kamu trom ma kamu dan ayah kamu. Nah, hana. Soh ma na geutham? Hana. Buet jeuet cit. Watée hana dali Quran, hana dali hadis, nyang geutham trom, geutham tipak ma. Soe nyang beuhe, tunyok jaroe siat. Peugah jeuet trom ma. Karena hana dali Quran, hana dali hadis, nyang geutham trom ma. Soe keuneuk peugah jeuet trom ma. Lôn rasa nyang peunoh-peunoh akai, han, keucuali nyang han sép akai. Dum kheun euh hareuem, peulom tatrom. Dum nyang reundah hareuem, apalagi nyang leubeh beurat. Itu kias aulawi. Maka begitulah persoalan kita. Dum tinggai seumayang nyang hana tasengaja tinggai, payah takadha, apalagi seumayang nyang wajéb, nyang tasengaja tinggai. Bahkan seumayang nyang tasengaja tinggai, wajéb menggunakan waktu yang kita miliki. Selain watée istirahat, selain watée hareukat nafakah wajéb, selain watée makan minum, selain watée qadha hajat, wajéb digunakan waktu untuk mengqadhakan seumayang. Kon lheueh leuhô qadha leuhô saboh. Nyan nyang nonton bola lom keudè kupi. Kon. Selain watée istirahat, selain watée hareukat wajéb, kon hareukat mita kaya, hareukat nafakah wajéb. Selain watée qadha hajat, selain watée makan, wajéb digunakan waktu untuk mengqadhakan sembahyang nyang geutinggai secara sengaja. Wajéb. Fauran lom segera, hanjeuet mayeue-ayeue. Meunyoe seumayang nyang kon tasengaja tinggai, nyoe nyang wajéb qadha, tapi hana wajéb segera. Maka Nabi lheueh jaga teungeut, Nabi hana geuqadha aju, geubeurangkat geulanjutkan perjalanan. Ketika mata uroe ka manyang seugalah, Nabi baru geuqadha. Nyan keuh bukti bahwa wajéb qadha, tapi hana wajéb segera. Karena tinggal ngon cara uzur. Lôn lakée meu'ah, nyang ka lôn tuan peugah nyoe, na muphom ko? Ya, alhamdulillah. Nyang keudua, masalah seumayang leuhô lheueh seumayang Jumat. Meunyoe istilah ureuëng geutanyoe pura iadah leuhô. Kiban seubeuna jih? Seumbahyang Jumat, meunyoe seumayang uroe Jumat lam jeuem leuhô, lam watée leuhô, nyan nyang wajéb Jumat, hana wajéb leuhô. Apabila Jumat telah melengkapi syarat, maka nyang wajéb Jumat, hareuem leuhô. Keucuali keu ureuëng nyang hana wajéb Jumat, keu ureuëng inong nyang hana hareuem leuhô. Ureuëng agam nyang sakét, ureuëng lamiet, kon ureuëng meurdehka, ureuëng musafir dalam perjalanan nyang safir jauh nyang sép syarat lagée tapeugah bunoe, nyan keu ureuëng nyan hana wajéb Jumat. Tapi, meunyoe geuseumayang Jumat, hana payah leuhô lé. Adapun keu ureuëng nyang wajéb Jumat, hareuem seumayang leuhô uroe Jumat. Meunyoe ka sép syarat, hanjeuet seumayang leuhô lé. Taragukan apakah Jumat nyoe sah peue hana sah. Taragu teuh. Nyan, peue kheun jeuet taseumayang leuhô, iadah leuhô. Meunyoe tayakini Jumat nyoe hana sah, nyang wajéb leuhô kon Jumat. Tayakini Jumat hana sah, nyan nyang wajéb peue? Leuhô, kon Jumat. Toh cuntoh, geutanyoe bilangan Jumat lam mazhab Syafi'i 40 droe ureuëng agam, kan? 40 droe ureuëng agam nyang balek, nyang merdeka, nyang mustautin. 40 droe, hanjeuet kureueng meusidroe. Nyan mazhab geutanyoe. Ternyata hana trok 40. Hana trok 40 droe. Nyan tapreh-preh, tapreh-preh, meunyoe memang tapreh siat treuk, habéh watée leuhô. Nyan seumayang leuhô ju. Hana seumayang Jumat. Pakon? Karena seumayang Jumat han sép syarat. Teungku sekalian, tapi, ya, nyan bak tapi nyan. Geutanyoe tapeulara khilaf. Na mazhab nyang kon mazhab Syafi'i, 34 droe ureuëng na ureuëng agam balek beunakar mustautin, wajéb Jumat, hana meucéh 40. Na kaul 32 droe ureuëng agam balek beurakal mustautin, wajéb Jumat. Na kaul lom 24 droe, wajéb Jumat. Na kaul lom 18 droe, wajéb Jumat. Na kaul lom 12 droe, wajéb Jumat. Na kaul lom peuet droe, wajéb Jumat. Na kaul lom dua droe. Imum sidroe, makmum sidroe. Geuseumayang jamaah, wajéb Jumat. Mazhab Syafi'i teutap 40 droe ureuëng, hanjeuet kureueng. Tapi di luar mazhab geutanyoe, na nyang peugah wajéb Jumat, walau hana trok 40. Nyan, maka karena demikian, geutanyoe nyang mazhab Syafi'i, nyang hana trok bilangan Jumat, pakiban? Seumayang Jumat. Nyan Jumat peulara khilaf. Óh geukalon lé ulama nyang geupeugah wajéb Jumat ngon 24 droe, ngon 32 droe, geuteumé na 32 teuh. Hana taseumayang Jumat, peue geukheun? Awak kah desya mandum. 32 droe, tapi hana taseumayang Jumat. Kan nyang geukheun keu geutanyoe. Maka mangat glah daripada ceulaan ulama nyan, seumayanglah Jumat. Pakon? Peulara khilaf. Tapi nyang Jumat hana sah bak mazhab Syafi'i, maka teutap wajéb seumayang leuhô. Nyan inan geukheun i'adah leuhô. Ya, jadi kon uroe Jumat nam boh watée seumayang. Ya, meunyoe hana muphom deungoe gob peugah lé. Mantong hak tadeungoe haba gob ngon tapeugah keu gob lé. Teungku sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe pertanyaan nyang melalui lôn langsung. Meulaén meunyoe na lom jeuet, meunyoe ék mantong. Ya, ék ka sép nyoe pih jeuet. Ya. Good. Boh bèk ilée. Nyang lôn tuan peugah teuneulheueh masalah i'adah leuhô. Ha, kan ka muphom kan? Ha, ka muphom. Jadi, meunyoe memang geutanyoe kadang han sép syarat, kadang ureuëng hana muphom, ataupun hana sép bilangan, nyan nyang wajéb seubeuna jih leuhô. Tapi taseumayang Jumat karena tapeulara khilaf, karena na ulama laén nyang geupeugah walau hana trok 40 wajéb Jumat. Maka bèk geuceula geutanyoe nyoe seumayanglah Jumat. Karena geutanyoe ureuëng mazhab Syafi'i, hana sah Jumat, hana sép keu bilangan. Wajéb leuhô, maka seumayang leuhô. Nyan óh taniet leuhô, lôn seumayang peureulée leuhô. Kon i'adah. Peureulée leuhô ju lagée biasa. Ya. Nyan ban teungku sekalian. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tentu masih banyak yang ingin kita tanyakan kepada Yang Mulia Abati, namun waktu yang memisahkan kita, baik juga kami minta maaf kepada para jamaah yang mendengar langsung dari rumah, yang banyak pertanyaan telah masuk lewat kontak kami yang tidak sempat kami tanyakan langsung kepada Abati, yang insya Allah akan kami tanyakan di waktu-waktu yang lain dalam pengajian Tastafi, insya Allah yang akan kita jumpai di bulan depan. Namun para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, untuk memberkati acara kita pada malam yang sangat mulia ini, kita minta keberkahan doa dari Yang Mulia Abati. Kepada Abati kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وذنوب أهل بيوتنا وذنوب أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل قبورنا وقبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورنا وقبورهم حفرة من حفرات النيران. اللهم أجرنا وإياهم من النار، ولا تجعلنا وإياهم حطبا من حطب النار. اللهم لا تعذبنا وإياهم وأنت غني عن عذابنا وعذابهم. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك يا الله يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وهدى وتقى وألحقنا بالصالحين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا من علمائك العاملين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا من علمائك العاملين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ولوالدينا ولأهل بيتنا عذاب النار وأدخلنا وإياهم جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ولكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم. ثم إلى أرواح علماء العاملين وأولياء وشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا، وإلى كل أرواح مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأستاذاتنا ومن علمونا القرآن وأن تعرفوا بهم وبأسمائهم أجمعين، لهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Demikianlah pertemuan kita pada malam yang bertuah ini. Moga Allah memberikan faedah. Kalau memang apa yang saya sampaikan itu benar sebagai ilmu, semoga Allah jadikan ilmu yang bermanfaat kepada kita semua. Kalau memang ada penyampaian saya yang salah, mohon perbaikan atas semua kesilapan dan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Lôn tuan lakée maaf, yang mungkin lôn tuan sangat kekurangan dalam hal ilmu. Lôn tuan duek di ateueh leubeh manyang keurusi lôn ngon teumpat duek ureuëng syik lôn mandum. Lôn lakée maaf atas semua kekurangan dan kesilapan lôn tuan, kejanggalan semuanya. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tibalah kita di akhir, di penghujung acara. Untuk selanjutnya, kita adakan salam-salaman dengan Yang Mulia Abati.